ki. Yani biz ondan añlaymız, bizim tilimiz ne derece, nasıl tilimiz, onıñ kenişligi, yüksekligi, sıfatı ve ilâhre. Eñ birinci luğat qırımtatarca Qırımda yazılğan sözçüklerni 1292 senesine ait. 1292 senesi Kefede, Kefe şeerinde italyan ticaretçileri, tuccarları başladılar yazmaq qırımtatarca sözlerni ve üç sıra söz yazğanlar. Başta italyanca, soñ farsice, soñ qırımtatarca. Nu, o zamanğa qırımtatarca demek qıyın, çünki o zamanda daa qırımtatar sözü de yoq edi. 1292-den başlap 1295 arasında, bu üç yıl, dört yıl arasında. Neçün? Drül degen pek küçlü bir professor bar, tap bunnen oğraşa. Bizim taraftan Garkovets bar, Aleksandr Nikolayeviç, bu Kodeks Kumanikusnen oğraştı. Şimdi endi material tolu bu aqqında. Bu luğat şimdi saqlana, bir ekzemplâr Vatikanda ve onı Skaner kopiyasını çıqardılar ve qaç yıldan berli diqqatnen ögreneler. Nege kerek edi bu luğat o italyanlarğa? Olar ticaret eteler. Soñra pek meraqlı, mına meselâ, farsice bir sıra sözler bar. Olar ne kerek? Drül onı pek güzel añlata. Oni, govorit, torgovali ne tolko s Krımom, no i Fars taraflarınen. Añlaysızmı? Onıñ içün olarğa kerek edi eñ az üç sıra. Qırımdaki, demek, bir sıra italyan ve farsice. Soñra daa bir güzel söz ayta. Olar, dey, bu sözlerni özleri yazdılarmı, bu ticaretçiler? O başlay şübelenme. Olarnıñ yanında pek çoq yardımcıları bar eken, kâtipler bar eken. Kâtipler yazğandır, dey. Kefede yazılğanı 100%. 100% Kefede. Şimdi çoq aqıldaneler çıqa. Biz degil, başqa milletlerden özlerine başlaylar yorğannı tartma. O tatarcağa oşay, meselâ, qazan tatarcağa, ya o demek azerbaycancağa, ya qaraçayevcağa oşay dep özüne tartalar. Soñ men olardan sorayım, bu luğat qayda yazıldı? Kefedemi? Olar qıdırlarmı bütün dünyanı? Azerbaycannı yahut bir özbekni qıdırdılarmı? O vaqıt özbek de yoq edi. O vaqıt millet yoq edi. Amma yerli halqnen oğraşıp, olardan sorap, 1300 söz, 1300 söz yazılğan o luğatta. 47 dane tapmaca, zagadka, 47 dane. Ve onıñ ekinci qısmı, men şimdi birinci qısmı aqqında aytam, ekinci qısmında o endi missionerler qarışqan, yani din dağıtqan, din propagandası yapqan katolikler, protestantlar qarışıp, olar özüniñ dinlerini, sürelerini, kitablarından sürelerini çevirgenler qırımcağa, qırımtatarcağa, o zamanki tilge. Men qırımca degenim ayıp etmeñiz, çünki qırımca desek, kimse qarışıp olamay. Karaimler demeycek karaimskiy, urumlar demeycek urumskiy, qırımçaqlar demeycek krımçakskiy, da? Это крымский язык именно тот период, а потом дальше уже можно говорить по-другому. Но конец тринадцатого века, начало четырнадцатого, слово крымский надо применять без никаких ограничений и без никакого вреда, а только для пользы. Потому что он отличался уже от других регионов. Язык отличался от других регионов, от кавказского, тюркского, от среднеазиатского, тюркского, поволжского, тюркского и других. Men şimdi sizge misaller ketirecem. Misaller ketirecem. Eñ meraqlı misal, daa yaqında men oña oğradım, dedim, olân, şu bunı men tekaran analiz etmegence ne olacaq? Analiz etmek kerek. Zubila degen söz. Zubila. Maña, Egev degil daa, Egev degil daa, Egev eto napilnik, Egev degil. Maña meraqlı edi, çünki şimdiki. tatarlarnıñ qolunda zubila da bar, stameska da bar, başqa keskineler de bar. Şimdi bular nasıl ayırıla eken adlarınen, bugün de kimse aytamay. Mına açıñ meselâ türk luğatını, keski dey, keski, rezets. No zubila i rezets est otdelnıy instrument, i stameska est тоже rejет po derevu. A kak otliçit? Vot v to vremâ otliçali. V to vremâ otliçali. Tayır men ne qoyacaq tatarca belka? On üçünci asırda yaza. Tein. Tein belka. T, E, Yod i kratkaya, potom i i n. Tein. Bu yerde yazma çare yoq ya? Yazıqlar. Añlaşıla. Ve ilâhre. Da. Ya sansar qaydan kelip çıqqan aysa? Ana, men sizge aytayım, qaydan kelip çıqa bu sözler. Siz, meselâ, oturasız evde, derske azırlanasız. Derske azırlanğan vaqıtte aqılıñızğa kele, meselâ, svetlâçok. Ne olacaq tatarca? Tatarca luğatnıñ bahasınıñ içinde yoq. Qaydan tapacañ svetlâçok? Soñra kiresiz türkçe luğatqa, qoluñıznıñ tübüñizde olsa, yahut başqa türkiy tillerde olğan luğatqa ve tapasız kerekli sözni, amma bu bizim qırımtatarca degil. Problema onda. Sansa, türkçede kunitsa, belka degil. Añlaysızmı nasıl kite yañlışlar? Meselâ, eger siz alsañız cenkten evel çıqqan edebiyatnı, siz o sözlerni bu manada tapmazsız. Añlaysızmı? Derslikler çıqqanda olarnı Ateş böcegi, ateş böcegi, svitlâk, svitlâçok, ateş böcegi. Bunıñ nede emiyeti bar, bu luğatqa? Şimdi men daa keçecem, daa pek meraqlı neler bar ortalıqta. Bular Qırımda yazılğan, o vaqıttaki Qırımda yaşağan adamlarnıñ ağızından alınğan. Şimdi biz daa köpten kekermiz, daa güzel bir neler. Yani 800 yıl, 700 yıl evel olğan adlar bugünde neçün deñişmek kerek? Demek ki, biz bilmeyip başqa tillerden alğan vaqıtte deñiştiremiz özümiz. Balıqlarnıñ adları, qurtlarnıñ adları, nebatat, nebatat, rasteniya, aşerat, nasekomıy, dünyanıñ adları bar, amma onı kimse qıdırmay, qırımtatarcasın qıdırmay, problema onda. Añlaysızmı? Soñ başlaylar şaşmalamağa. Ebet, olarnıñ tillerinde özcesine, bizde başqa türlü. Mında region başqa. E. Kodeks Kumanikusnı baqıñ. Bugün biz deymiz, arapça başladı kirme müsülmanlıqnen beraber. Müsülmanlıq ne vaqıt peyda oldı Qırımda? Köresiz ne dayım? Ğazı Mansur ne vaqıt yaşadı? Melek Aşter ne vaqıt? Mına mezarları bar Bağçasarayda. Melek Aşternen Ğazı Mansur Muhammed peyğamberniñ sahabeleri, yani Muhammed peyğamberni körgen, laqırdı etken adamlar. Yedinci asır. Olar mında din savaşında can berdiler. Doğrumı? Olarğa bu Melek Aşterge ve Ğazı Mansurğa mezarlıqlar qoyuldı, olarnıñ yerleri şeit oldı. Tünevin degil, o birisi kün degil, qaç yüz yıl evel. Onı Buharadan kelgen şeyhler analiz etip, o yerlerni tapıp, o yerde, aziz yerde, o yerge itaat ettiler. Qaç yüz yıl evel. Yani tam olğan şey. Demek, mına baqıñız, 1292 senesi ne yaza? Sarraf, bankir. Sarraf же arabское слово. Банкир. Тот, кто держит деньги, а потом дает в кредит, да? С процентом. Так. Teraze kene, terazu dep yaza, amma vesi, teraze. Kalendarnı baq ne dey. Taftar. Yani defterni o zamanda kalendar manası da bar eken. Taftar, defter, kalendar manasında. Çömlek, kastrülâ. Biz çanaq, çömlek deymiz da. Yani bu çömlek sözü yardımcı fiil degil, o da ayrı bir manası olğan söz. Çanaq, çömlek, значit, kastrüli i çaşki, i tarelki, da? A nam segodnâ kažется pri analize çanaq, çömlek, çto kak budto çömlek eto niçego ne oboznaçaющее slovo, yardımcı fiil dep ala. Fiil degil, yardımcı sıfat. Tak, bal, möd, burç. Vot burç, perets, bugün biber, soñra farsiceden kirdi. Evet, özbekler. Sinonim yapma mümkün je onı, biber. Ebet, maşallah. Ana, sinonim degende endi men başqa türlü. Ebet, bu sözçiklerni başlasaq köterip köterip atma, yarın bizler adam olamamız. Yani azbar tilinen laqırdı etecekmiz, folklor derecesine kelecek tilimiz, sinonimlerni alıp taşlasaq. Alla köstermesin, olar turmaq kerek. Ana o kim ayta edi, episiniñ başçıqlarını sıypap, tozçıqlarını alıp, tarap, sergige qoyğan kibi turmaq kerek olar. Kerek vaqıtte olar, demek, qullanacaqmız olarnı. Tsink, tsink, vot, metall, tutiya. Eto pişut 1292 godu, aqız. Tsink, tutiya? Tutiya, tutiya, T-U-T-I-Ya. Tsink, tsink. Şimdi türkler çinko dey, biz de çinko, bir şey, bir şey dep uyduramız. Olân ya, özüñ sözüñ bar. 700 yıl evel yazılğan. Mına, demirci, kuznets. İsmail oca, Da. vot metall, tsink, birinci oca, eto, birinci arfi nasıl? S ili Ts? Ya znаю. Sen tsinkni aytasıñ? Da. Nu, po-russki Ts? A vot seyças bizim türkiy tilde S. Yoq, olamaz. Baq, eger latince keçkende, Ts eto T i S. Da? Nu, mı je uje tsink ne možem govorit tsink. Ya türkçalardan çinko dep, ya da bu, men aytqan kibi, ne alacaq? Tutiya. Tutiya. Öyle bir sözler bar, siz onı eger de başlacañız uydurmağa, talebelerge başlarlar külüşmeye, dersten qaçar ketersiñiz. Tsink, tisink dep laf etecek. Aytmağa da çare yoq. Aytmağa da çare yoq. Tak, altıncı mına yuvelir, altınnen oğraşqan adam altıncı. Altıncı? Altuncı dey, ne, ne ı. Altuncı. Altuncı, da, altuncı. Vot kak hitro sdelano, da? Kümüş, serebro, kömür, ugol. Toncı, mihovşik. Mına çöküç, çaküç dep yaza, çaküç. Bıçqı, oymaq, yip. Ulân, bugün de bütün bu sözler bugün de dünyada bar, raat-raat biz onı qullanamız. 720 yıl keçse de, 720 yıl keçti, episi bar. İsmail Asanov, Da. ne vaqıt çıqaracaqsız, neşir eteceksiz bu luğatnı siz? Allah qısmet etse, bu luğat endi neşir etilgen, onı tek alıp qullanmaq kerek. Nasıl manada neşir etilgen? İnternet tola, qız. Mına, meselâ, men anavı maqalelerni çıqaram, maqalelerimin içinden çıqa bu şeyler. Amma kitap olıp, Ayrı şekilde. sizge daa qolay olur, siz bunı elektron şeklini alsañız kompyuterden. Añlaysızmı? Mına, meselâ, ketiresiz, multimediyanı qoyasız, ekrannı açasız, fleşkanı qoyasız, başlaysız oğraşmaq. Kerek olsa bir sözlü, kerek olsa on sözlü, kerek olsa büyütesiz, kerek olsa küçültesiz, kartinka kösteresiz, başqa şeyler kösteresiz. Ders başqa türlü keçe. Amma tek, tek kitap olsa, o ne olacaq? Talebe kele, kitap şimdi az, olar kompyuterden başın kötermey. Şimdi men sizge daa meraqlı şeyler, nenen bağlı bu, bu mevzunen bağlı. Yalıñız bir-eki sözçükler daa aytayım sizge. Mına bugün de aytamız, felân fesmikân. Kakiyi-to, kto-to, gde-to. Mına felân, felân sözü bar. Nağışlamaq sözü. Felân, da, кто-то, какие-то, такого типа, кто-то. Felân fesmekan. Attaki söz bar, baqıñız, sliz. Biz bugün balğam deymiz, o vaqıtte balqam dep yazğan, amma balğam dep yazıñ, sliz. Papaz, mapaz, bütün bu sözler bar edi o vaqıtte, köresiñizmi? Ferişte, angel, ferişte ebet bar. Allanıñ adı Tengri o zamanlar. Da, Tengri şekilinde alğanlar. Da, men nege meraq ettim. Bugün de biz ulu dep yazamız, köpek de uluy. Ulu adam deymiz. Bir vaqıt aqlıma kele, ya niçün biz onı uluğ dep yazmaymız ve ayırmaymız? Amma 720 yıl evel ulu dep yazğan kene de. No oni zapisivali na sluh. И тогда не было, да, специальной такой системы, как транскрибировать слово, фонетическое его звучание. Они же на латинской графике это сделали. Ну, kene aqız uydurğanlar, bugün de añlaşılmağan bir söz yoq. Yani neler yazdılar, episi añlaşıla. Men bellesem, o, tüccarların, ebet, özü degil, tüccarların yanında kâtipler. Daa bir şey aytayım, siz onı belki eşitmegendirsiz. Tüccar ne demek? O bir adam çuvalını köterip gemige oturıp kelmey smiçka satmaq. Olar biñlernen adam, mına meselâ, Arabistandan kele 2000 kervan, içinde askerleri bar, içinde mal-mülkleri, er şey bar içinde, birev ücüm etse, bular cevap berme alları bar, yani qoymamaq, üstüne ücüm ettirmemek. Çünki evel zamanda kim, nasıl qaide bar dünyada, kim küçlü o, o yıqa. Demek ki, olarnıñ yanında kâtipleri bar edi. Kâtip olmasa, filolog olmasa, qulağı olmasa, diñlemege çaresi olmasa nasıl transkriptsiya yapacaq adam? Ya? Mence, er alda kâtipler yapqandır bunı, çünki añlaşılmağan bir söz qalmadı. 1300 sözü hepsini, demek, sıralap çıqtılar ve añladılar. Tak, bunı bitiremiz. Şimdi kelemiz ekinci luğatqa. Kodeks Kumanikus, men qararnen ayttım sizge, da mında onıñ ayrı neleri bar, çalışmaları. Vot datirovka pamyatnika otdelno izuçayetsâ. Men sizge aytam, meselâ, 1292. Mında onıñ kâğıtlarını himiçeskiy analiz etkenler, aqız. Himiçeskiy analiz etip onıñ nesini tapalar, qaysı devirge ait olğanını tapalar. Añlaysızmı? Soñra onı ne yapalar? Yazık kodeksa, естественно, анализирует, что этот язык был в Крыму, но через Крым проходили многие племена, именно торговые, разные. Значит, могли быть среди них и какие-то, кто проходил, тоже быть этими корреспондентами могли быть, да? И так далее. Это тоже анализируется. Ayrıca analiz yazıla. Bizge eñ esas bu Kefede yapıldı, vesselâm. Qırımda yani. Nu, bugünde daa bir fikir bar, Eski Qırım deyler, amma Eski Qırım olsaydı, men tüşünem, anda farsicesi olmaz edi. Onıñ içün bu professor Trül yaza, farsice olğanı içün biz bilemiz ki, o italyan tüccarları mülk alış-veriş yapa ediler bu farsiceni haqanlarınen ve qıpçaqlarnen, Qırımdaki qıpçaqlarnen. Onıñ içün Kefede yazıldı dep isbat ete. Soñra mündericesini yaza, ayrıca analiz ete. Ve ilâhre. Yani bayağı işlengen. Men mında çoq sözler yazıp aldım, aqız, bir qaç yüz söz yazıp alğandırım. Er alda kerekli vaqitte qullanmaq içün ve isbat etmek içün. Tilimiz ne qadar zengin olğanını köstermek içün. Kodeks Kumanikus. Şimdi açamız, Niyara, açamız, bilesiñ de. Qayda ketti bu asistent? Hayır, açamız, Terlekçi degen neni? Tekstni aç. Tekerlekçik. Ne kartinki, a eti, tekst. O. Mına, bu da bir yerde basılmadı, tünen bitti. Şimdi çıqtı furundan yani. Tünen gece bir soñki cümle qoştım, şayet Alla qısmet etse, bugün üyleden soñ redaktsiyağa ketecek. Mına başlay, Tair, başlay, bu neden, ya Kodeks Kumanikus dep, 1292. Yoq, 1800. 1292. Qayda 800 aq? Qayda yazılğan 800? Aşağıda. 1200. Bir oçki есть, случайно, ne видно. A, öyle mi? A, maşallah, tekrar bu yıl taysı. Tak, şimdi endi ekinci abzatsqa, Abu Hayanğa keç. Abu Hayan, mında baqıñız. Abu Hayannıñ yaşağan yılları 1265, 1344. Eki luğatnıñ adını berem. Tayır, öyle bir yap ki, men oquyım, yarı saife olmasın, bir saife olsun. Men körerim. Abu Hayannıñ, mına, Ad-Durrat al-Madiya fil-luğat at-Türkiya. Birinci luğat ve ekinci Kitab al-İdrak li-lisan al-Atrak, yani al-Atrak türkçe, türkiy tiller. Bu eki dane luğatnı analiz ete professor, eñ aşasını aç, bibliografiyanı, eñ aşası. Nacip degen professor, efendim, Nacip, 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 mına, kördiñmi? Nacip, Emir Nacip. Kitapnıñ adı İssledovaniya po istorii türkskih yazıkov XI-XIV vekov. Moskva, Nauka, kakoy god? Davay posmotrim. 1989 god i stranitsı ya ukazıvayu. Stranitsa 85. Ne yaza? Qırımnıñ Kefedeki tilini bu luğatqa kirsetken. Añlaysızmı? Bu birinci luğat. Ekinci luğat qırımtatar tiliniñ hususiyetlerini köstergen. Nu, qırım tiliniñ, o zamanda alsaq, qırım tiliniñ. Şimdi bunı siz bile ediñizmi? Yoq. Bu luğat barmı qoluñızda? Yoq. Bu luğat aqqında kimse bir yerde bir şey yazmay. Ya eger de bu kitapta yazılmasaydı, akademik Emir Nacip meşhur türkolog, ta 89 sene saqız yaza bu şeylerni. Şükür Alla, qolumızğa keçti, biz onı taptıq, andan ğayrı şimdi yürecek edik, bir şey bilmeyip ya. Demek, böyle luğat, eki luğat, bular da qırımcanen bağlı. Kim ne dese desin, o men tüşünip tapmadım, sen tüşünip tapmadıñ, onı yaza Emir Nacip, akademik, onı yaza Kononov, akademik, türkolog Kononov, rus türkologı. Yani olar demiy özbekçe, demiy azerbaycanca, demiy tam başqa. Olar dey, Krımu, первый словарь, это dialekt kefinskiy, krımskogo языka, vtoroy, относится k, a soñra ekinci luğatnı türk nesi çıqara? Türk Köprülüzade, türk professorı Tair oca. Sen baqasıñmı tekstni peki? Köter, köter, köter. Luğat pokaji nam первый. Köter, Köprülüzade aç. Вот этот абзац увеличь. Последний абзац. Последний абзац. A, yoq, sen köppenge keldiñ. Köter. Tekstni başından başla. Tak, tak, tak. Köprülüzade qayda köresiñ? Mına Köprülüzade. Aç Köprülüzade. Tak, baqıñız, dünyaca meşhur türkolog Köprülüzade bu luğatnı dey, bu türkolojiniñ yañı bir basamağıdır ve bu aqqında basa, kitap basa, üçünci nesini aç, bibliografiya, bu aqqında basa, 30 qaç senesi? Köprülüzade. E, Abu Hayyan, 1931 senesi. Demek, biz bugün de raat-raat bu kitapnı internetten çıqarıp, latince grafikada, 31 senesi latince, ve onı bugün de biz. qullanmaq mümkün. Qırım tatarca luğat olaraq. Ayttım ya, sen degil, men degil, o degil. Bunı ayta dünyaca eñ meşur ilim adamları. Olar isbat ete. Añlaysızmı? Daa bir şey aytayım sizge, bu rusça aytqanda mejdu nami devoçkami. İlim adamları arasında bir neler bar. Ne yapacañ, bar işte, er yerde olğan kibi. Öyle bir yapayıq ki, duymadan bu şeyni üstümizge alayıq. Añlaysızmı? Yaqında, bizim Memet oca aytqan kibi, familiyasını aytmayım, ayıptır, dey, Lenin bayrağınıñ edebiyat bölügi müdürüdir, dey. Familiyasını aytmayım. Megizerniñ luğatını çıqaralar. Megizer, bu meşhur türkolog, 1612 senesi Turetskaya grammatika degen Leyptsigte çıqa. Turetskaya grammatika, eto pervaya peçatnaya türkoyazıçnaya grammatika mira, tısyaça şestso dvenadtsıtıy god, Leyptsig. Şimdi köz ögüne ketiriñiz, bular tapqan bunı, biz bunı, dey, yavaş-yavaş üstümizge alayıq. Yani, onı kim bilecek? Onı tapqance biz endi çempion olacaqmız. Olar şay bellediler. Yoq. Soñ men o konferentsiyada yanıma bir rus akademiki kele, belki bilesiñiz, Dmitriy Nosilov. Yavaş meni qoltuğımdan alıp, çetke çekip dey, İsmail Asanoviç, vı znaete, çto oni hoteli sdelat? Ya je ne nazıvayu kto. Etniçnaya. A çto oni hoteli sdelat? Oni, govorit, napisali, çto eto ih slovar, i vot takimi bukvami, i hoteli, çtob ya podpisal. Akademik Nosilov. Oni menya, govorit, za duraka prinimayut. Ya im govoryu, ili ya podpisıvayu, ili vı ne izdayote. Ili ya podpisıvayu to, çto mojno izdat. I takim obrazom on ih ubejdaet ispravit. Oni kak ispravili? Ne napisali, çto eto tam slovar Megizera dep yazğanlar. Opât, no tam je na latinskoy grafike napisano, na turetskom yazıke. Geliyor, gidiyor, alıyor, 1612 god. Tam duraku ponâtno. Amma bu akademik olğanına baqmadan tartalar özlerini. Onıñ içün men deyim, bu şeylerni qoluñızda olsa, o vaqıt siz qoluñızda silâh bar küreşme. Yani ayttımı bir adamlar, ne tatarskiy uçenıy skazali, eto russkiy akademik Kononov, eto kitayskiy uçenıy Emir Najib i tak dalее kakiy-to, da? Bu bilesiñ ne içün kerek? Pek büyük şey bu. Yani qırımtatarlarnıñ medeniyeti, ilimi, tsivilizatsiyası deren ketemi, yoqsa tünen çıqqan bir şeymi? Pek ciddiy mesele. Eger de deren ketken olsa, bu terek daa özüne kelir ve daa ne qadar, demek, bereket bermek mümkün. Ya, eger de qaviy tamırlı olsa, deren tamırlı olsa. Türkmenler ne yapa? Qavunnı nasıl asray, bilesiñmi, Şemsiye? Qumluq içinde, qumluq içinde, sıcaq ağızı elli-altmış derece, öleceñ o sıcaqta. Ana o deve tikenleri bar da, verblüji koliçka. Şap sekatırnen keseler, qaldıralar örkenini, onı da ekige yaralar üstünden. Qavun küküçini qoyalar içine, bir qaç çulçuqnen saralar, eki kere tüküreler, qaldıralar. Şimdi bu deve tikeniniñ tamırları on beş-yirmi metra kite qum tübüne, ah, yer tübüne. Andan başlay şıra kelme, ğıda kelme. O qavunğa ne çapalamaq kerek, o qavunnı ne suvarmaq kerek. Mına qavunlar ağız. Bal, bal. Ne içün? Küneş bar ve şıra bar, ğıda bar. Yani tamır olmasaydı, bir şey yoq. Qırımtatarnıñ til tamırı, tsivilizatsiya tamırı, pek çoq medeniyet tamırları olmasa, nasıl asracañ onı? O, onda çapalamaq, çapalamaqnen bitmey. Şimdi ekinci luğatqa keçemiz, efendim. Men eki dane yardımcı bar, öyle. Ekinci luğat pek ciddiy mesele, şimdi biz oña keçemiz. Yoq, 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 anda ne bar? Köter, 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 köter. 1692 senesi basılğan luğat. 1692. Köter, köter, köter. Mına, Amsterdamda basıldı. Qırımtatarca, gollandaca, gollandca, nasıl aytacaqmız, gollandaca dep yazam men, çünki gollandca, golland tili dep nasıl aytacaq? Gollandca, gollandaca. Türkler gollandaca dep yaza, men de şay aldım. Vitsen, köreyik da, Tair oca. Vitsen, Nikolas Vitsen. Bu adam kelgen Qırımğa, toplağan 530 söz, 530 söz, barğan Amsterdamğa, neşir etken luğat. Añlaysızmı? Bu luğat tapılğanda er kes şaştı. 1692 senesi ne, eto ne rukopisnıy же, ne rukopisnaya kniga, a peçatnaya. Na segodняшний день slovo peçatnıy oçün trudno nam dayotsa, da? Peçatnıy. Men keçken bir lektsiyada aytqan edim, qırımtatarca birinci basma kitap ne vaqıt çıqtı? Qırımtatar tilinde basılğan kitap. Sen bilmek kerek, hanım. O lektsiyada sen bar ediñ, amma sen de konspekt yapmadıñ. Bağçasarayda. Bağçasaraydamı? Da. 1618, Qırımlı degil, 1618 senesi Lvovda, Lvovda basıla Ermenice dua kitabı. 1618. Harfleri ermenice, tili qırımtatarca. Çünki bu ermenilerniñ başqa tili yoq edi. Olar Qırımdan çıqma bir koloniya. Olarnı anda, demek, missionerler alıp ketip topraq berdiler, aqça berdiler, bir şey berdiler, kettiler anda katolik, katolik olaraq. Ve o yerge barsalar, dua kitabını basmaq içün, olarda tek tilleri qırımtatarca, başqa tili yoq. Olar böyle tilde. Mına, men şimdi aytqan luğat 1292 dedim ya, birinci Kodeks Umanus. O zamanda başladılar ermeniler, qırımçaqlar, urumlar qırımtatarcanı menimseme ve olar o tilini doğmuş til yaptılar, özüniñki unuttılar. Soñra bir qaç yüzyıl keçken soñ, bu olarnıñ doğmuş tilleri sayıla. 1292, 1612, mına kitap bar, a, 1618 kitap basıla, endi olar doğmuş tilleri, doğmuş tilleri. Bir misal ketirem, o luğat, neden, o, o dua kitabından. Biz ne deymiz? Bismillâhi-rahmani-rahim dep başlaymız, ya, dua, duanı. Olar ne dey? Hamd Pedere ve Oğula ve Onıñ aziz Ruhuna. Soñ dey, Allahım, Allahım dey, Tañrı-mañrı dey, Allahım dey, bugün verecek rızqıñnı bugün ber bizge, yarınğa qaldırma, Allahım, dep dua bütünçigi böyle em de pek añlayışlı, pek güzel yazılğan. Yalıñız ermenice harflerni transkriptsiya yapasıñ ya kirilcege, ya latincege. Meselâ, başqa bütün sözçükler qırımtatarca bugün de küzgü kibi. Niçün şay? Çünki olar musulman degil, olar arapçanı çoq qabul etmediler ve olarnıñ tilinde arapça ve farsice sözler yoq derecesinde. Onıñ içün olarnıñ dua kitapları bizim içün sanki bugün de yazılğan kitaplar. Añlaysızmı? O kitaplar bugünde yüzlernen, bir degil, eki degil, em yalıñız ermenilik, ermenikilerni degil, qırımçaqlarnı, urumlarnı, qırımçaqlar karaistskiy, ya, urumlar da olarnıñ tarafından, yoq, urumlar pravoslav, grekler, pravoslav, urumca, amma, amma tilleri qırımtatarca. Ana mesele qayda? Biz til meselesini alamız. Yaqında maña bir kitap ketirgen ediler retsenziyağa. David Rebbi degen qart baba, 92 yaşındadır bugün. Aqmescitte yaşay, men onıñ evinde oldım. O, neden çevire? Erbenice, erbenice ne dey? İz arameyskogo on transliter, transliteрирует na segodnâşniy etot, grafiku, kirillitsu. Añladıñızmı? O kitap yapqan, dua kitaplarını, 1600 qaç seneleri yazılğan elyazmalarnı transliteratsiya yapqan ve o aldı premiyasını aldı, premiya, Gosudarstvenaya premiya Krıma. Şükür Alla, qartbabağa berdiler, 20-30 yıl çalıştı. Men o kitapnı qoluma alğan, retsenziya içün aldım. Olân deyim, bu tatarcadan ne ayırılması bar? Bir sözçük tapmazsız ki, tatarca olmasın bugün. O qadar, o qadar da añlayışlı, o qadar da. Olar, köresiñiz yapqan, missionerler ayneci da, missionerler dinni dağıtmaq içün dülber ketireler. Tiliñe da, özüñe de, özüñ sen mifologiyaña da, yani sana, sağa bir ne olsun, kelişsin, yüregiñ qabul etsin. Onıñ içün pek güzel yapqanlar. O kitaplar eger de köz ögüne ketiriñiz, men yüzlerce deyim, yüzlerce, demek ki, o kitaplar bugün eger de kirilce transliteratsiya qoluñızğa tüşse, iç olmağanda bir danesi, eki danesi, Siziñ qoluñızda qırımtatarcanıñ klassik şekilleri ola, añlaysızmı? O, o bar. Yani, bugünde adamlar dey, olân, ne bar, qırımtatarca bir-eki kitap çıqtı. Mülkün degil öyle aytmaq. Mülkün degil öyle aytmaq. Biz bundan çıqamız, Niyara, bu taraftan çıqamız, men sizge şimdi bir şey köstereyim. Bundan çıqamız. Qapata, qapatasıñ. Ve biz açamız, bunı da qapat, soñ açarsıñ. Bunı da qapat. Bunı da qapat. Men fleşkam turamı, nede? Fleşka yoqmı? Men fleşkam qayda ketti? Tayır aldı da menim fleşkam. Babası saqal dedi. Bu balalardan. Mına fleşkam. Taq bunı. Böyle şekilde. Şimdi men sizge meraqlı şey köstereyim. Uzattım da baqayıq, çünki ekinci lektsiyağa da taqatımız qalsın. İsmail oca, a bu ekran yaqınca mülkünmi? Mülkün. İsteseñ üstüme alıp tutayım mına. Yoq, yoq, toqtatma, ekimiz alayıq. Ve 3000 maqaleniñ adını, qararnen men aytam şimdi, plüs-minus, aşağı-yuqarı. Bu 3000 kitap içinde algebra da bar, himiya da bar, fizika da bar, geometriya da bar, planimetriya da bar, edebiyat da bar, til de bar, tarih da, luğat, er şey bar. Yani qırımtatarca ne çıqtı, episi anda bar. Men tapqan şeyler. Şimdi köz ögüne ketiriñiz, bular men tapqan kitaplar. Bu men aytqan yüzlerce kitaplar bu yerde yoq. Bu qaraimca, urumca, bilmem, qırımçaqça, ermenice, olar yoq. Köz ögüne ketiriñiz, bularğa da qoşsaq bularnı, bu men aytqan şeylerni, tekstlerni iç olmağanda, köz ögüne ketiriñiz, bugünde ne qadar küç bar qolumızda til bermek içün, edebiyat bermek içün, cümle ögretmek içün, söz ögretmek içün. Fizikanı nasıl yazacaqmız bizler bugün? Dep. Himiyanı. Ya men dedim, a qız, mına aç bu kitapnı, baq. Onlarnen himiya bar, no, onlarnen matematika ve fizikalar bar. Ya, çeşit türlü kitaplar bar. Soñra da aselet kiriş maqale yaptı. Mülkün olsa bu picakını çıqarıp. Bizge ne desene? Soñ aytacam. Aselet, aselet neler yaptı? Mına, men o kitaplarnı tizgende, ebet, bir yıl degil, eki yıl degil, bütün dünyanıñ esas SSR-niñ kütüphanelerinde. Çünki bizim qırımtatarca eñ çoq toplanğan kitaplar Moskvadaki Lenin kütüphanesi ve Peterburgdaki bugün de Rossiyska natsionalnaya biblioteka adınen. Men bir kere aqlıma keldi. Mına, meselâ, algebra çıqtı 28 senesi, 800 saife. Kim avtor? Kürkçi. Kürkçi kim? Matematika fakultetini bitire Odeskiy, Odessa universitetinde. Añlaysızmı? Demek, men uje añlayım, bu adam özü matematik, yani zenaatı matematik ve qırımtatarca matematika yaza ve bir degil, eki degil, on degil, yani matematikanen bütün bağlı şeylerniñ başında tura Abibulla Kürkçi. Em de o yazmağan kitapqa onı qoyalar mesül muharrir, otvetstvenniy redaktor. To est on persona nomer odin, da, po matematike. Demek, men aqlıma kele, qırımtatarca matematika terminologiyanı qıdırğanda, men başta Kürkçige baqayım. Çünki bu adam özü matematik, qırımtatarca super bile, qaç kitap çıqardı ve bir çoq kitaplarnıñ mesül muharriri oldı. Alam onı yanıma. Şimdi men başlayım oğraşma çiftçiliknen, zemledeliye. Çıqa Hayruddinov adlı familiyalı adam, bütün bu köy işlerini, hozaystvosını yazğan adam o adamdır. Alam meditsinanı. Ebet men qıdıram, meditsinanıñ başında kim tura? Narkomzdrav edi, narodnıy komissar zdravoohraneniya, Seythalil Çapçaqçı. Seythalil Çapçaqçı okonçil meditsinskiy fakultet Odesskogo, eto, Novorossiyskogo universiteta v Odesse, da? Okonçil meditsinskiy fakultet, to est konkretnıy spetsialist po meditsine. Soñra qırımtatarcası super ve bütün meditsinanen bağlı kitaplarnıñ mesül muharriri. Bundan men çıqaram netice, bugün de eger de biz matematika kitabını yazacaq olsaq, Kürkçige muracaat etemiz. Aç Kürkçi, vot nayti de, Kürkçi nayti de, i tebe vıydet srazu tselaya seriya knig. Kürkçi. Meditsinanen bağlı olsa, Biz bir kere bilemiz, çapçaqçı, köy hocalığı olsa, köy hozâystvası olsa, Hayruddinov ve ilâhre, ilâhre, ilâhre. Anda çoq. Daa bir nege men emiyet ayrıca berem, daa onıñ işlecek yerleri bar, işlenilecek yerleri. Qaç tane ilmiy araştırma institut bar edi Qırımda, Qırım ASSR zamanında? Ve bu ilmiy araştırma merkezleriniñ, nauçno-issledovatelskiy tsentri, botaniki, himii, razных tam nauk, vse oni izdavali bülleteni na krımsko-tatarskom yazıke. Bülleteni. Demek, bu bülletenler termin tolu, terminologiya tolu. Mına bizim Oleg Dilâveroviç yaqında dissertatsiya qorçaladı. Yuridiçeskaya terminologiya v krımsko-tatarskom yazıke. Qaç yıl yazdı, Kiyevde qorçaladı, çıqardı özüniñ dissertatsiyasını monografiya etip ve özüniñ çalışqan luğatını Krımsko-tatarskaya yuridiçeskaya terminologiya, slovar, onı da ayrıca çıqardı. Men bu oğlandan sorayım, meni talebem. Bugün de dedim, biz eger de başlasaq qırımtatarca yurisprudentsiyanı başlasaq çalışma ve onnen bağlı yazılar yazma, qaç protsent terminologiyamız qullanacaqmız o eski zamannıñ terminologiyasını? 85 protsenti azır, ocam, dedim. 85 protsenti azır. Yani biz olarnı unutıp, olarnı köz ögüne ketirmeyip, olarnı almayıp bugün de biz bir şey yapacaq olsaq, bu yañlış yol. Yani biñ yıl bar edi, şekillengen, ösken, ilerilegen, pişken şey, bunı nasıl unutacaqmız? Onı biz alıp, bugünde qullanmaq içün uyduracaqmız, keliştirecekmiz. Men demeyim, meselâ, Vozmite kislorod, kak Gasprinskiy pisal, müvelle dülhumuza. Может быть, не так. Kislorod, vot, müvelle dülhumuza, kislorod. Может быть, сегодня по-другому, но, но слово kislorod было и upotreblялось вот в этом значении. Men ne içün aytam bunı? Çünki ocalar, illâ ki fen ocaları, olarnıñ aqqı bar milliy mekteplerde himiya bergende bir-eki sözçükler qullanmaq ve bir-eki qırımtatarca terminologiya bermek aqqıñız bar, şaymı? Aqqıñız olğanda, qoluñızda materialıñız da olmaq kerek. Bu sözçükni men aytqan edim, eger de unutmağan olsañız. Gasprinskiy on birinci sentâbr rahmetli oldı. 1914-te. Sabah altı buçuqta. Cuma aqşamı künü edi. Üç kün evel ne yazalar Gasprinskiy aqqında? İsmail bey Gasprinskiy müvelli-dülhumuza teneffüsine keçmiştir, dey. Üç kün evel o endi nefes alamay edi ve temiz kislorodnen nefes almaq içün doktorlar kelip ola. Müvelli-dülhumuza teneffüsine, teneffüs, evelki manası nefes almaq, şimdi teneffüs beremena. Ondan evelki manası teneffüs, nefes almaq. Teneffüsine, yani nefes almaq keçken. Kislorod, pereşol na kislorodnoye dıhaniye i skonçalsâ çerez tri dnâ. Şimdi bu cümleni añlamaq içün, ebet, siz ne añlacaqsız, eger de olmasa yanıñızda luğatıñız, kitabıñız, bilgiñiz bu hususta. Balalarğa da ebet añlatıp olamız. Ya da, ya da yañlış. Yañlış aytqanlar. Yañlıştan pek qorquñız, canım. Çünki yañlış bu yaramay şey. Bazı ocalar bar, bilmeyim, er bir ocanıñ özüniñ harakteri bar. Bazı ocalar bar, meselâ, yañıldımı? Yañılsa da, er bir o aqlı. Artına almay, aqız bir adım almay, vot nazad vozmi odin şag i snova idi vpered, net, nazad net, tolko vpered. Vot oşibsâ, budu do kontsa dokazıvat, çto, çto ya prav. Hotâ znayu, çto ya oşibsâ. Şay yapılmay. Oca, onıñ içün onı seveler, ürmet eteler. O artına bir-eki adım alma çaresi bar. Yani yañılsa, ayta, yañıldım, dey. Cemaat, yañıldım, yarın baqarım, bir yañı neler ketiririm, yani doğrusını aytırım. Şimdi biz keçemiz daa bir luğatqa. Luğatlarğa keçemiz, ana o terlekçi degen faylğa keçemiz. Bunı qapatayıq. Pek meraqlı şimdi şeyler olacaq. Luğatlar, bunı men toqunmayım. Men qıdıram şimdi Köppenniñ luğatını. Köppen. Köppen, mına. Ana, mına, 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 mına. Terlekçi. Köppen. Bu adam ne güzel adam. Nemse o, nemse adamı, rus ilim adamı, russkiy uçenıy nemetskogo proishojdeniya. Köppen. 1833 senesi Qırımnı, 33, 34 seneleri Qırımnı dolaşa ve toplay ösümliklerniñ adlarını ve ayvanlarnıñ adlarını qırımtatarlarnıñ aytqanlarından ve daa ne yapa? Yalı boyundan soray, çöl taraftan soray, Bağçasaraydan, Qarasuvbazardan, yani bir qaç yerlerden aynı bir sözge, aynı bir predmetke ne aytalar, onı toplay. Añlaysızmı? Onıñ içün onıñ luğatı daa neşir olunmadı, o yaqında tapıldı. Yarım yıl evel Sankt-Peterburgnıñ nesinde onıñ elyazması tapıldı, elyazmanıñ adı Tatarika. Köppen, Köppen tapıldıq ya. Köppen, ne dey? O, Tatarika Köppen. Luğatnıñ adı, bir kün olsa başından qoysam, Liçnıye imena, raz, nazvaniye životnıh i rasteniy po-krımski dey. Simferopol, 1833, 34. Añlaşıldı ya? Şivelerni cıyıp aytay. Nasıl? Şiveler toplap öyle. O, çeşit tür bir termin olaraq toplay. Onı e, şive olsa ne olsa olsun, amma soñ bir nege ketire, bir sırağa. Men şimdi misaller ketirecem, misaller ketirecem. Meselâ, böyle terek bar. Rusça onıñ adı, adı çernoklön. Çernoklön. Qırımtatarcasını bir qaç yerlerden alıp, yavur ağaç dey. Yavur ağaç. Rusça lopuh degen ösümlik bar ya. Tatarca ne? Ne dey? Hampa. Hampa. Giatsintni sümbül dey. Giatsint, sümbül. Şimdi kalinanı nasıl ala? Eki söznen ala. Eki sözni da bere, birisi kropala, ekinci kermeni. Kropala. Onı urğusı qayda qoyula, men de bilmeyim. Ekincisi ermeni. Ker, kermeni. Kermeni. O, bir qaç köylerden toplağan sözler. Bu adam özü bu şeyniñ mütehassısı, soñ o akademik ola. Yani bu adam qolunda tuta o ösümlikni ve adamlarğa köstere. Adamlar qararnen degil, bilip aytqan adamlardan sorap ala. Tak, da ne dey? Mına meselâ, buzinağa ne dey, buzina? Qaval ağaç. Qaval ağaç. Qaval. Mına qaval çalalar da. Birüçinağa ne dey? Birüçina. Borıkoz. Birüçina. Borıkoz. Mına şimdi baqıñız. Men aselet yan-yanına qoydım. Krıjovnik. Bazı adamlar bugün krıjovnikke borıkoz dey. Añlaysıñmı nede problema? A krıjovnikniñ bu ala frenk yüzümi. Frenk yüzümi. Yani borıkoz degil. Borıkoz başqa ösümlik, birüçina. Barbarisni ne deyler? Barbaris. Ekşi yapraq. Ekşi yapraq dey. Kapertsi degen ösemlik, men onı rusçasını da bilmeyim, kapertsi. Şeytan qarpuz dey. Yani tatarcası aytılğanda belli ola, da, ne olğanı, kapertsi özü ne predstaviş, a şeytan qarpuz predstaviş, qarpuz olğanı, demek qarpuz çıqar. Lipa, lipa, rusça. Ahlamur. Ne güzel ahlamur, ahlamur. Şipovnik, it burun, maşallah. Ter, terpetinnoye derevo. Terpentinnoye derevo, saqız ağaç ve küçerez, eki söz bere. Ekincisi nasıl? Küçerez. Küçerez. Yasin, mına bu emen teregine oşağan ağaçlardan, tereklerden, yasin. Quyruç, quyruç, quyruç. Topolni yazıñ. Men çoq bermeycem. Topol aq terek. Ana! Ana-na, problema onda. Bugünde başlaylar endi şaşmalama. Sizge aytayım. Şimdi men sizge aytayım. Şimdi men sizge aytayım, efendim, selbini nege ayta? Kiparis ve onıñ adı İstanbul selbisi. Kiparis. Servi variantı bar? E, sel, selbi o, yani metoteza, ne, davuş deñiştirme usulı. Mına ivanı ne dey, iva verbanı ne dey? Eki söznen. Tal ve Sugüt. Sugüt. Krapiva belli, ya, qıcıtqan. Ve daa bir söz bere, çikirnita. Qıcıtqannı çikirnita dep bere. Demek, bu eski neler saqlana köylerde, eski urumca adlar, yunanca adlar, sözler. Çikirnita. Mına greçihanı ne dey? Qara kürpe ya, pırniç başqa. Qara kürpe. A sen aytasıñmı? Maşallah. Qara kürpe. Klön, klön. Qaşıq ağaç. Alön. Üskülü dep bir söznen bere. Üskülü. Üskülü. O, çünki lön sözü üskülünden alınğan söz. Üskülü. Da, skoreye vsego. Pion, pion. Ayugül, pion, ayugül. Ayugül? Ayu, da, ayu, medved. Ayugül, yoq, mına köresizmi? Bu yazıla biz qırımtatarlarında 1833 senesi, yani 200 yıl evel. Ve daa bir söz qoşa pionğa, dardofla. Nasıl? Dardofla. Dardofla dep yaza. Nu, kene Ayugül. Eki sözden, eki köyden eki söz alıp, aynı ösümlikni bere. Ve soñki sözni aytam, malinanı ne dey? Yoq, ya, bürülgen dey. Bürülgen malina. Yanında bir türlü ahududu-mudu yoq. Yejevika-nı qıdıram, bulamıyorum. Men onı er alda soñunace yazıp almadım, bir-eki sözden misal içün aldım. Demek, malina bürülgen, zemlânika hankres. Zemlânika hankres. Hankres. Tak, devam etemiz. Niyara, sen maña saatni da aytsañ bir kere. Alla köstermesin, problema çıqarma kimsege. Tak. Daa yirmi daqqamız bar, soñ teneffüs. Deymiz amma, ola bile ciyen. Meselâ, meni ağamnıñ oğlu, meni ciyenim. Nu, ebet, torun da aytamız, amma ciyen sözü olsa, neçün men torun deyim, meselâ? E, biz bugün de bilesizmi nasıl? Mına, meselâ. Amma Gasprinskiy de bu ciyen sözüne bugün rast keldi. Ciyen sözleri, yani özbekçe siz aytqanda, onı men pek güzel bir luğatım bar, mında da bar o luğat, qırımtatarcanıñ qıyın sözleri. Ne qadar biz aytqan sözler özbekçe degende, atta bile ahız savğa sözü de qırımtatarca eken. Savğa, vot oni govorât sovğa, podarok. Qırımtatarca hanlıq zamanında savğa sözü qullana, amma nasıl manada? Qırımtatar askerleri kiteler küreşke, kötekke. Andan qaytqan vaqıtte ne ketireler? Yoq, yoq, olar ketireler, yoq, yoq, olar ketireler, yoq, ğanimet, ğanimet, kogda zavoyovıvayut kakiye-to territoriyi, çto zabirayut? Trofey. Bu ğanimetniñ on faizini, on protsentini han böl, han noqtasına, han bölümine bereler. Bu on protsentniñ adı savğa. Añladınızmı? Yani qırımtatarca da bar o söz. Pek çoq öyle sözler bar, biz bugün onı, meselâ, türkçe belleymiz. Meselâ, sunmaq sözü, ya. Türkler dey, Bunu size sunuyorum. Ya vam darю ili vam dayu çto-to. Sunuyorum. Alıñız aq çoqraq bunı. Yetmişlernen, yüzlernen söz sunmaq sözü bar. Yani qırımtatarca olar qullana ediler. Bahşış etmek. E, bahşış da bar. Atta, atta eşik degen söz, özbekler onı eşik, qapunı ayta, ya? Eşik. 100% özbekçe söz. Qırımtatarca eşik sözü bar. Mına bu şiy. Eşigi yanında tura. Yani qapu yanında degil de, eşigi qapunıñ mına bu tübü. Añlaysızmı? Bosağa da bar. Bosağa da bar. Amma bu bosağa qapuğa kirmey. Qapudan ögdeki şiy bosağa. A bu, bu şiy ne? Bu eşik. Pervaz. Pervaz başqa, pervaz pencereniñ pervazı. Aşağıdaki da pervaz. Yoq. Eşik. Mına bu ad, bu şiyniñ adı eşik. Pervaz dedikmi, qapığa alâqası yoq. Anam aytadı, pervazlarnı yahşı yuv dedi. Anañ ayta edi, anañ qaç klass bitirdi? Yedi klass bitirdi. Maşallah. Yoq, men men pek Pencere alçaltmaq. pervazını suvdan çıqardılar. Ana! Çünki tatarlarda pervaz, pencere pervazı yoq edi. Siz, siz etmeñiz, men sizge aytayım. Qaç sınıf bitirgeni 40 yıl. degil, o vaqıtta nasıl sözler qullanılğanından bağlı. Yoq. O bala nasıl söz eşitip keldi asırlar devamında. Bir taraftan. O taraf Bir taraftan. bağlı. Ekinci Qaç taraftan. sınıf bitirgeni Ocasına da men qabaatlayım, ocasına da qabaatlayım. A o oca da Oca, yoq, yoq, yoq. Baqıñız mında. İç de oqumağan qartbitaya da bar edi. Olar da ayta. Yoq, yoq, meselâ, men demeyim, yoq demeyim. Yalnız men ne deyim? Ocası kim? Köyü qaysı köy? Öyle adam yañı bir şey ayta, o demek degil ki, bu şey öyledir. Bugün de siz toplañız 100 dane qartbaba, 90 yaşına qartbabalarnı, men eki sual bereyim, bir danesine cevap berip oldılar. Olar mahsus bilgi almadılar. Añlaysızmı? Köyüne bağlı. Köyüne bağlı. Mına bu Amma çoqusı sözlerin meni babam ayta edi. Maşallah. Adlarını. Maşallah. Tereklerin adlarını. Men şimdi sizge ne ögretem? Men sizge aytam, köpben meselâ 200 yıl evel yazıp aldı. Kodeks Kumanikus 720 yıl evel, 720 yıl evel. Bu Vitsenlerniñ luğatları 300 yıl evel yazılğan. İsmail oca, spor olğanda azçıq artta qaytmız, yañıdan kelemiz. Mına baqıñ da, yoq, men şimdi neçün bunı aytam? Çünki bizge körüne, eger de bir hartanı ayttımı, demek doğru. Yoq, er vaqıt degil. Men Aqçoqraqlı, mına Aqçoqraqlı, Osman Aqçoqraqlı, 1879 senesi doğdu, Bağçasarayda. Qırımtatarcanıñ, ne deyim, dinkalasında yaşadı, yani eñ qoyu yerinde. Şimdi bu adam Nenkecan hanım dürbesi povestini yazğanda, eşik degende, ayta qoya desene, yoq, añlaysızmı? O siziñ qartanañız qaysı senesi doğdu? 1927, 30. Bu adam doğdı 50 yıl evel ve bir yana çıqmadı, Qırımda bulundı. Ve başqa til bilmedi, qırımtatarca bildi. Ve yazıcı olaraq, Gasprinskiyniñ şegirdi olaraq, gazetacı olaraq, ilim adamı olaraq, arheolog olaraq aytamız. Yani qartana degil, qartbaba degil. Ya aysa bu pervazlar episi eşik olacaqmı? Nasıl pervazlar? Men deyim yalıñız qapunu, Şemsiye. Men artına qayttım da. Ögüne de çıqatam men. Men öyle sade adam degil, aman ögüne çıqam. Qapunen bağlı. Şunçiki mına qıyaslasaq, mına misal içün, şunçiki devirde, mına yaş ocalar keldiler, mına olarnıñ, mına şimdi balalarımız böyle de bilmeyler ana tilini. Şunçik biz öyle bir şaraitqa bildik, bilgenimizni de unutacağım şimdi, bizim talebelerimiz bir şey de bilmeycek yüz yıldan soñ kene de bizlerin endi, mına siz şimdi aytqan ocası kim edi? Ne edi deycekler, añlaysızmı? Ocası sögecekler. E, mına Ben, olar hanım da efendi, vaqıt öyle maşallah. şaraitta da. Men deyim, mına meselâ, qapımız bar ya, qapınıñ bosağası bar, qapınıñ eşigi bar. Şimdi men onı atayım da, başqa sözler uydurayımmı? Buğa pervaz deyimmi? Elbet ki, bilâ, ne yapacaq? Endi bildik eşik olğanı. Eşek olğanı bildik. Eşik, eşik. Hem de eki şene yazıla desene, eş. Tak, Niyara, biz keçemiz, ne keçemiz? İsmail oca, bir sual daa. E, buyur. Qırımtatar tilinde Rujdi degen ad bar, e? Bar. Eger de biz qırımtatar tilinde J arfi qullanmasında, yoq Maşallah. Sualiñe sağ ol. Gül kibi bir sual berdiñ. Saña güzel bir cevap bereyim. Ajderha sözüni nasıl yazacaq? Yoq. Ne demek aç? Aç degil, ya qızım. Это же не от слова голод. Ajderha. Yani bir qaç başlı. Añlaysız? Açnen bağlı degil. Ajderha. Bir saniye, bir saniye. Ajderha. Bir qaç sözler bar, üç-dört söz bar J-nen yazıla. Neçün J-nen yazıla? Olar farsiceden kirgen sözler ve farsicede bu kalka degil, söz olaraq kirdiler ve söz olaraq yaşaylar. Biz şimdi onı adaptatsiya yapayıqmı, yoqmı? Mına aç derha desek, bizim adaptatsiyamız yañlış. Yani aç tamır kele, ya. Ejderha, drakon, i kak budto golodnıy drakon, na samom dele mnogogolovıy. Onıñ içün men deyim, mına meselâ kirdimi bir söz? Nu, bu yerde C biz yazamız, vicdan. A bu J-nen aytqan sözler. A, öyle da bir söz bar, ahız, şimdi men aytayım sağa. Öyle bir dülber söz, onı iç vazgeçmek mümkün degil. Şimdi aqlıma kelir, J-nen yazıla. A, ruşti de bar. Ruşti de bar, ebet. O da farsice söz da. Ruşti. Amma bar da ruş-ti de bar. Pek güzel aytasıñ. Amma ruşdiye de bar, şenen yazıla, gimnaziya, srednâya şkola, ruşdiye. Ş, başqa. Añlaysıñmı? Episi qabul oluna. Ebet qabul oluna. İptidaiye bar edi, iptidaiye, naçalnaya şkola. Soñra bar edi ruşdiye, amma biz şimdi diye deymiz, ebet, ruşdiye dey ediler, şeniñ yanına şey qoşıp, ruşdiye. Soñra bar edi idadiye. İdadiye, sekiz, doquz sınıflıq mektep. İptidaiy, bir, üç, bir, dört, ruşdiye, dört, altı ve idadiye, yedi, sekiz, doquz. Doquznen bitire edi. Añladıñızmı? Bu oquvlarnıñ basamaqları, mekteplerniñ basamaqları. Men ne sebepten aytam, İsmail aca, menim babam rahmetli adı Ruşti dep yazılmış şeklinde. Amma qabir üstünde yazılğanda olar ne sebepten bilmeyim Rujdi, çünki o qırımtatar adı Rujdi dep yazıla. Ya men soñra bergende J arifi yoqtır da desem, elbette Rujdi dep. Qartbabalar doğru yazğan. Amma onı qulağında ezan oquğanda Ruşti dep oquğan. Men saña da özüm familiyam aytayım. Men tünen edim Kerimov, bugün oldım Kirimov. Yañıldılar pasportnıy stolda. Bar baqayım isbat et. Nasıl eteyim, öleyimmi endi? Yazğan vaqıtte pek siyrek adam doğru yaza. Ocalar da yañıla. Çünki sözniñ tamırını bilmeseñ nasıl doğru yazacaqsıñ? Doğrumı? Onı bilgen adamlar yazmaq kerek. Öyle sözler millionnen desene. Dilâver, Dilâver. E, Dilâver, Dilâver dep yazar. Olarnıñ köyünde i yoq, Dlâver, olar içün öyle. İsmail men ya. Ahmet, ne bar Smailova? Ebet bar, Smailova, mına bizim aspirantura bölügi müdiri. Siziñki yañlış dey, bizimki doğru dey. Köyge bağlı, mına kene aytam, mına Körpe köyde Dilâver aytmaylar olar, Dilâver, ana ölseñ de yıqılsañ da Dilâver. Öyle de yazdıralar olar er bir yerde. Bütün dünyada öyle amma, ağzaviy til bir türlü, Yazma tili ekinci türlü, bizim yazıq yazıq yerimiz, biz qırımtatarca, millet qırımtatarca mektep keçmey. Onıñ içün olar aytqanı kibi yazmağa tırışa. A mektep keçseydi, olar ayttır ediler. Mına rusça pışol deyler, pışol, da? Moskviçi, oni же pışol. A ty же tak ne napişeş nikogda. Aytmaq bir, yazmaq başqa. Biz keçemiz ne luğatına? Mına, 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 mına. On doquzıncı asır. Kökbenni keçtik, artından kele, artından kele, sallanma, qız, Kökben tam je bylo vidno. Kökben. Artından kele Şögren. Şögrenniñ luğatı. Baqıñız ne dey. Şögrenniñ luğatına adın baqıñız. Spisok slov s perevodom na tatarskiy, tatarskiy iz Qarasuvbazara, Дальше. Ногайский и другие. Значит, он подчеркивает, татарский из Карасу-Базара. Añladıñızmı? Kim deycek, bu luğat bizge ait degil? 1835, 37 seneleri. Смотри, Лазарев, turetsko-tatarsko-russkiy slovar nareçiy krımskogo, osmanskogo, kavkazskogo. То есть подчеркивает, что крымского мы не можем это отвергнуть. Эти люди здесь работали. Дальше. Лазаревni ayttıq. Кондараки. Самоучитель турко-татарского новогреческого языков. Ebet, o, türko-tatarskiy degende, Kondaraki Qırımda yaşağan adam, qırımtatarcanı luğat etip ala. Onıñ bir nesini begendim men. O luğat menim qolumda bar, kopiyası. Qırımtatarca ebet bile o, çünki urum adamı, Kondaraki urum adamı. Vilka stolovaya. Sançqı, придумали, да? Вилка столовая, тоже придумали, через русский. А еще, çatal deyler mesela. Yoq, yoq. Bu adam ne dey? Perun. E, vot, alıñız o luğatnı. Yani adam demey sançqı, adam demey çatal, adam demey senek demey, çünki senek başqa, sançqı başqa, çatal başqa. Bu dey perun. Men bunı ne içün isbat isteyim isbat etmege? Qırımtatarlarnıñ kulturasında bar edimi? Yoq, bar edi da. Bütün köylerde olmasa da, siz neni baqıñız? Ah, canım. Neni oquñız? Putешествия западных путешественников, их voyajи в Крым, начиная от Рашид ад-Дина, одиннадцатый век. O vaqıtta siz añlarsız, что кушали, как кушали, er şeyni. Neni alıñ, Çelebi, Evliya Çelebini, 1666 senesi Qırımda bir yıl yurdi. Pek çoq şey bar edi. Pek çoq şey bar edi. O, eksiltmeñiz yani. Руками тоже кушали. Ничего я не говорю. Есть блюда, которые кушали руками. Есть такие блюда. Amma bu adam bu luğat 1864 senesi çıqa. Yañılmadım inşallah. 1864 senesi çıqa. Devam etemiz. Şimdi kelemiz yavaş-yavaş Radlovnı, Опыт словаря siz bunı eşittiñiz, Тюркских наречий ve köteremiz, efendim, köteremiz. Soñra karaimniñ mına Практический самоучитель турецко, турецко-татарского языка со словарем. Севастополь, да? Так, ve bulardan ğayrı men de qayd etem, nelerni qayd etem? Bir sıra luğatlar çıqtı. Olarnıñ adı Краткий русско-татарский словарь для экскурсантов. Крымское наречие. Это конец 19 начало 20 века. Для экскурсантов. O vaqıtta başladılar Qırımğa ekskursiyalar, raatlanacılar kelmege başladılar. Olarnı qoluna satmaq içün, biznes yapmaq içün bu luğatçıqlarnı çıqarıp bere ediler. Episi Odessada çıqtı. Odessa. Ve biz keldik, efendim, keldik Osman Zaatovğa. Osman Zaatovnı siz bilesiz. 1906 senesi 120 saifelik 11 biñ sözlük luğatı çıqa. Luğatnıñ adı Полный русско-татарский словарь. На кириллице набраны все татарские слова. 1906 год. Añlaysızmı? Yani arapça degil. Osman Zaatov qayda oqudı? Русско, Симферопольская, татарская учительская школа. Tamam bu şkolada oquy Seit Bilâl Terlekçi. Endi Terlekçi kartinkalarını aç ve ondan soñ bitiremiz. Allah qısmet etse Terlekçi картинки там есть это как в одном, в одном файле. Terlekçi. Mına bugün tünevin men bitirgen maqale Terlekçi. Onı az buçuq añlatayım dep leksikografiyanı. Men onı Qırımğa bermek isteyim. Neçün bilesizmi? Anda qırımca, qırımca dep bir, bir eki sözler keçe. Onıñ içün yazığa ait. Başqa gazetke berseñ deñiştirirler aqız. Men de politika. Mecbur olamazsın. Uydurma. Так, bu terlekçiler, sen birinci fotokartochkanı ber, anda terlekçi ayrı. Ayrı. Şimdi sizge pek meraqlı şey köstereceğim. Mına bu. Onı büyütme çare barmı? Bu adam pek meraqlı adam aqız. Evlengen 1916 senesi. Ve hanımı bala tapmağan. Olar yaşağan, yaşağan, yaşağan. Bu adam 1886 sene balası. 51 senesi hanısı rahmetli olğan, bu adam endi 65 yaşına. Rahmetli olğan hanımı bu bir özü qalğan, bala-çağa yoq ve başlağan şaşmalama. Şu arada özüniñ bir talebesini rast ketire. Bağçasarayda ders bergende talebesi. Sabriye hanım. Tarpiy. Evleneler aqız. 53 senesi balaçıqları doğa. Bu adam 67 yaşına. O oğlan ki bugün sağ-selâmet Hikmet ağa, o ketirdi o luğatnı, onıñ içün başladı oğraşmağa. O oğlan olmasaydı ne luğat bar, ne baba bar, ne ana bar, bir şey yoq ya. Köresiñizmi? Yani yetmişkece dayanmaq kerek. Qorqmamaq kerek. Tak, şimdi açamız. Mına onı gimnaziyada gimnaziyada oquğan vaqtında, gimnaziya fotokartoçkası. Mına bunı bir tanesini tut baqayım. Tut, tut, tursun bu. Tursun bu. Men sizge çıqıp köstermesem olmaz. Şimdi baqıñız. Mına siz Yayan Acı Bayburtlı deysiz da, bu adam. Eki dünyada başqa fotokartoçkasız körmezsiz. Bayburtlı sözü bar, özü yoq. Mına bu adam, Bayburtlı. Ümer Sami deysiz da, Ümer Sami. Ümer Sami bir şeyni aytayım. Yaltanen bağlı. Ümer Sami mına. Ve bu men aytqan Terlekçi degen adam mına. Seytbilâl Terlekçi. Añlaşıldımı? Erkeklerde mıyıq bar eken, saqal yoq eken. No, o vaqıtte mıyıq qoymasa. Saqal yoq eken. Qırımtatarlar, baq, qırımtatarlar nemselerge ne ayta edi cenk vaqtında? Nemse demey edi. Ne dey edi? Mıyıqsızlar dey ediler. Alman malman demey ediler. Ana, mıyıqsızlar, mıyıqsızlar. Olar birinci kere körgenler mıyıqsız erkeklerni. Çünki qırımtatarında mıyığıñ yoqmı, erkek sayılmay. Ya saqal? Nu, saqal başqa problema, başqa. Amma mıyıq olmaq kerek mıtlaq. Onıñ içün bütün erkeklerde mıyıçıqlar bar, amma nemselerde yoq edi. Olarnıñ adı mıyıqsızlar. Ekinci foto. Bu foto, bu foto. Diqqat etiñ. Mına bu adam Irğat Qadır. Irğat Qadırnı eki dünyada tanımazsız. Bu adam Cafer Ğafar. Bu adam furaşkalı Seytbilâl Terlekçi. Añladıñızmı? Bu o kitaphanede degilim, bu azbarında. Hansaray azbarında. Körüne, ana, mında yazılğan, Bağçasaray rayonı birinci politehnizm kursu dey. 25-nci senesi birinci yanvar. Tak, daa fotokartoçka. Bu oğlan saqladı bu fotokartoçkalarnı, babası almış. Qırımda yaşaymı? Qırımda, qız, mına, tüne, bugün kene körüşecekmiz. Bilseydim ketirir edim şunı mında. 52 senesi doğumlu, pek mulâyim bir adam. Bu babası 1901, 1905 senesi gimnaziyada oquğanda, O gimnaziyada oquğan vaqtında böyle fotokartoçka çıqarğanlar, eto, Simferopolskaya tatarskaya uçitelskaya şkola degende mına budır. Añladıñızmı? Vse v uniforme, furaşka. Olar bunı bitirgen soñ, qırımtatar mekteplerinde rusça ders bereler. Añlaysızmı? Rusça ve tatarca. Tak, daa ne fotokartoçka bar? Bu endi ayrı, on dört senesi çıqarğan, ayrı, sen bilâ. Bu, bunı tut tekrar. Körünmey ya. Ya bu ekran, ekran yaramay ya, Eskenderniñ kompyuteri yaramay. Barem özümizniñkini ketirgiydik az. Neyse, tekrar açma çare barmı? Tursun böyle. Onıñ luğatından bir saife. Aselet skaner yapıp ketirdik mında. Adam ne yapqan bilesizmi? Bu Osman, ne, Osman Zaatovnı ayttım da. Osman Zaatov onıñ dayısı eken. Doğmuş dayısı. Terlek, Seytbilâl Terlekçiniñ dayısı. Şimdi dayısından ögrengenmi, dayısı aytqanmı, bu da başlağan luğatnen oğraşmaq, bu oğlan. On beş senesi onı özüniñ luğatı çıqa. Türko-tatarsko-russkiy slovar luğatı çıqa. Çıqqan soñ bu adam ğururlana ve başlay üstünden daa güzel çalışma. 1916 senesi başlay çalışma. Oh, maşallah! Mına böyle şekilde çalışa. Qırımtatarca sözkte arapça, soñra o arapça yazılğan sözni o kiril harflerine transkriptsiya yapa. Ve soñra o sözni rusça añlata. Şay etip, 525 saifelik luğat azırlay. 525 saife luğat ve 1924 senesi o luğatnı bitire. Dekabrde o luğatnı bere Narkomprosqa neşir etmege. Özü alıp ketmey, utana, aracı tapa. Aracı? Kim, e, arada bulunğan adam? Abdulla Lâtif-zade. Ve oğa tezkere yaza, zapiska. Bu adam meni aracımdır, eger bir lafıñız olsa, bu adamnen beraber biz haberleşecekmiz. Qabul eteler o luğatnı Narkomprosta. Narkomprosnıñ başında Üsein Baliç. Anda bar Akademsovet, şimdi Metodsovet bar, o vaqıtte bar edi Akademiçeskiy sovet. Akademiçeskiy sovetniñ başında Üsein Baliç ve sekretar kim bilesizmi? Yaya Barışevskiy. Bu luğatnı alalar, beş ay tutalar. Beş ay. Mayıs, bu bere dekabr 24-te, mayısnıñ beşlerinde bular cevap bere ve luğatnı qaytara sahibine, müellifine. Eki dane kâğıt yazalar, birisi retsenziya, ekincisi zapiska. Ne yazalar aqız? Mülkün alsa terlekçi sözüni sen aç, terlekçi degen fayl bar, maqale bar. Maqale bar. Pek meraqlı ne bereler olar bu luğatqa, terlekçi degen fayl, bunı da qapatasıñ, bunı açasıñ. Maşallah. Biz açamız, tekaran daa devam etemiz. Yoq, yoq, 24 senesine kelemiz. Köter, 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 köter. Aşağıdan. Aşağıdan köter. Yuqarı köter. Doğru, doğru, köter, köter, köter. Köter, köter, hanım. Mına terlekçi. Yoq, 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 köter, köter, köter. Mına, 520 saife elyazma. Terlekçi Lâtif-zadeniñ eline berip, Aqmescitte bulunğan Narkomprosnıñ ilmiy idaresine bere, luğatnıñ elyazması qoşa tezkere. Tezkerede ne, tezkerede ne yaza? Qana baqayım, ne yaza? Krımnarkomprosnıñ akademik şurasına dey. Kendimin tatarca-rusça luğatımnıñ elyazmasını Akademik Şuranıñ diqqatına avale eterek, bir taraftan oña qıymet kesmesini ve ekinci taraftan uyğun neşriyat teklif etilmesini isteyim. Akademiya Şurasınıñ vekillerinen munasebet qurmaq içün Lâtif-zadeni arağa alam, dey. Yani aracı olaq. Şimdi bular ne cevap bere? Köter. Narkompros beş ay tuta, ne cevap bere? Baqıñız. Luğat, türk-tatarca orta edebiy tilniñ çoqusu leksikasını qavrap almaqta, arap yazısındaki sözlerniñ yanında kiril harflerinen transliteratsiyaları bulunmaqta, rusça tercimeler ve añlatmalar eski rus imlâsınen, añladıñızmı? Eski rus imlâsınen, bütün luğat eski rus imlâsınen. Eski rus imlâsı ne vaqıt deñişti? 1918-de, fevralde. Russkoye pravopisaniye izmenilось в феврале 1918 года. Вот эти ер убрали, там и так далее. Роман Толстого «Война и мир» сократился на 30 страниц. Одну букву убрали. А у него, он же начал писать в 16 И до конца он этой старой орфографии работал, и в этой старой орфографии сдал в наркомпрос. Onıñ içün Narkompros yaza, eski imlâda yazılğan dey. Soñ misal ketireler, misal ketire. Kelimelerniñ yalıñız tamır şekilleri degil de, söz deñiştirici afikslerinen söz yapıcı afiksleri qullana dey. Meselâ ketireler, oqumaq, oqutmaq, oquyıcı, oqunaqlı, hadim, hadem, hızmet, tabiy, tabiyet, tabiat ve ilâhre. Köteremiz, köteremiz. Soñra deyler ki, 80% sözlerniñ arapça-farsice dey ve dey, soñuç olaraq böyle netice çıqarıla, kösterilgen eksiklikler luğatnıñ neşrine engel olmamalıdır, eto ne dolžno. Mişat izdaniyu, tak, çünki bu luğat türkiy tillerniñ, ne dey, ögrencilerine güzel bir destek berecegi şübesizdir. Şimdi İsmail oca ne dey bu luğat aqqında? İsmail oca dey, bu luğat Molla Abbas romanınıñ dey Darurahat müsülmanları babına, babınıñ qısmına beñzey, leksikası. Da, em de olarnıñ tercimesinde tertip etici rusçanıñ dey kerekli sinonimlerini bol-bol qullana dey. Soñra dey, meselâ dey, cuvurmaq sözüni, begat, skakat, car, propast, puçina, bezna, ağız, mına baqıñız, rot, past, ustye, jerlo, vhod. Perekröstok, dörtyol ağızı. Bugün de biz ne deymiz? Saçılyayım. Haçlama, maçlama bir şey. Dörtyol ağızı. Это napisano sto let nazad. Perekröstok. Soñra, mına, ateş sözünen ne dey? Mına, ateş sözü, ateşperest, ognepoklonnik, ateşçi, koçegar, ateşin, pılkiy, ateşpere, iskra, i bir böcekniñ adını bere dey, ateş böcegi, svetlök, svetlâk, svetleçok. Da? Şimdi daa ne dey, baqıñız. Slovo vrat mne vot interesno. Süda, çüt-çüt tak, laf, laf atmaq, da, ne dey laf atmaq, vrat, qaşıq atmaq, kuşat, tañ atmaq. Ve daa bir meraqlı şey bere. Yoq, can atmaq o bar. Boltun sözüni çatlaq zurna. Olân deyim, ne güzel ayta. Aqiqaten, çatlaq zurna. Menen sezdim. Ne dey? Anda ne dey rusça ondan sayt. Köter tekrar. Er alda bu şekilde, şekilde, şekilde. Neyse, soñra Narkompros ğarip, köz ögüne ketiriñiz, Narkompros bere cevap 25 senesiniñ mayısında, a 22, 23 senesi daa adamlar açtan öle edi. Yani Narkompros da şu derecede ğarip, yani cartı şekilde ne cevap bere? Biz bu luğatnıñ neşirinde Bir türlü yardım etip olamağanımızdan ğayrı, bir türlü iştirak da etip olamaymız. Añlaysızmı? Yani büs-bütün adamğa özüñ bir çareler tap dep, bu adam luğatnı ala. Ala, amma başlaylar 28, 29 senesi raskulaçivaniyalar, başlay çeşit hapslar. Adam mecbur ola ağasınen Ağasınıñ qorantasınen beraber özüniñ qarısınen qaçma Buynaksk, Kavkazğa. Anda qaça, ocalıq işi qıdıra, ocalıq işi yoq. Kire bağçıvan. Amma balalıqtan bağçıvanlıqnı güzel bile eken. Babası da pek küçlü bağçıvan eken. Amma bağçacılıqnen başlay oğraşmaq ve bir sürü bağçalar asray. Onıñ oğluna, oğlu ayta, o bağçalardan soñ eki sovhoz quruldı. Şimdi bu adam 51 senesi rahmetli ola qadını, 52 senesi Sabriye degen qadınğa evlene, 53 senesi Hikmet doğa. Bu adam yañıdan can, can ala dey. Yani уже готов умирать, а здесь надо заново жить. Rahmetli oldı 65 senesi, yani 80 yaşına keldi. Ve bu luğat, bu elyazma tünen beraber alıp kettik, Çegertmanıñ qoluna berdik, onı skaner yapıp, men oña bir keretim dedim, onı şimdi yañıdan toplasañız kompyuterde, o olacaq balaban bir mesele, balaban bir problema, onıñ ucuna çıqmacaqsıñız. Biz onı skaner yapayıq, bu şekilde, skaner şeklinde neşir eteyik, faksimilnoye izdaniye, da? O tüşer milletniñ qoluna, soñ istese işlesinler. Amma adamnıñ bozmamaq kerek özüniñ elini. 520 saife o qalemnen yazğanlar, qurşun qalemnen yazğan, arapçasını yazğan, çeşit türlü böyle bir ibareler yazğan, çoq yıllar yazğanı körüne. Kene de şükür Alla saqlanğan ya elyazma. Saqlanğan. Ya oğlu? Oğlu. Qayerde tutqan oğlu? Nu, Buynakskta. Daa bir mesele bar. O kene oğlunıñ aytqanını aytam. Onı doğmuş, doğmuş anasıñ, Bedriyeniñ doğmuş ağası, professor Azerbaycanskogo universiteta, fizik, şeşdesâtıq godâh. O olarğa kele musafirlikke ve bular toymay bir-birine laf etme. On же ученый, мало чего, он садовник. Он садовник стал вынужден, а он-то по жизни, по всей жизни был ученым, преподавателем. Aytacam dey, saatlernen olar çoq şeyler Qırımda laf ete ediler ve o ondan ğıdalana edi, ruhiy bir ğıda ala edi. Yani o olmasaydı, belkim o hastalanacaq edi, Alla bile, ne qadar mümkün dayanmaq. Это же нету человека, с кем он может побеседовать по душе, по своей душе. Onıñ içün bu adı da Rahmi. А он был Тарпи раньше, а потом стал Гасанов. Азербайджанский профессор. Почему не Тарпи? Потому что всех Тарпи сажали, преследовали. Они все были şeyhami, mollami, mollalar. Episiniñ ğariplerniñ artından yüre eken NKVD. Bu mecbur olğan bu balalar başqa familiya almaq. Olğan Gasanov. Rahmi Gasanov, azerbaycanskiy professor. Şimdi bunıñ ile biz, demek, neticeleymiz birinci qısmını ve 12 oldı üç daqqada. Soñ daa bir buçuq saatimiz olacaq, Alla qısmet etse, edebiyat. Yahşımı? Birinci qısmıñız içün dayanğanıñız içün sağ oluñ. On daqqa, on beş daqqa teneffüs. Soñ devam etemiz. Men, ana, meni daa çıqarmadıñ, ya?